Hallo, mien Nomen es Benita Peters un ekj well hia soo uk bloos een Video moaken, wua ekj von Coronavirus vetalen doo. Ekj weet, aus ons noch een Video fälen deit. Ekj weet, jie sent veleicht aul aula meed un haben aul soo väl Videos jeseenen un jeschekjt jekjräajen, wua von dit Thema vetalt woat, von Coronavirus ooda COVID-19. Oba doa sent bloos eenje Dinja, waut ekj soo kloa opp mien Hoat feelen deed. Un ekj docht, ekj well bloos een Video doavon moaken, doavon vetalen. Un hopentlich kaun dit een Säajen sennen fa irjentwäm, waut dit kjikjen deit. Un waut ekj äwa denkjen deed, wia, es, waut es dän Christ siene Oppgow, wäarent dise Krankheit romgonen deit? Un doa wieren een poa Dinja, waut en mien Kopp nenkomen deeden. Un eent von dee es, daut ieeschte es, waut de Christen äare Oppgow es, wäarent dise Tiet, es de Rejierunk unjadon sennen. Ekj woa hia soo twee Varschen läsen. En Reema Kapitel 3, Kapitel 13. Reema Kapitel 13, Varsch 1 un 2. Lot aulemaun de Rejierunk unjadon sennen, dee Jewault äwa am haft. Wiels wan daut nich von Gott kjeem, wia kjeene Rejierunk. Wiels Gott haft de Rejierunk aunjeordent. Dan es deejanja jäajen Gott siene Ordnunk, dee jäajen de Rejierunk jeit. Dee, waut jäajen aun sent, woaren een Uadeel äwa sikj kjrieen. Soo, daut sajcht hia gaunz kloa, de Rejierunk es von Gott enjestalt. Un ekj jleew vom gaunzen Hoat, daut Gott haft de Rejierunk aunjestalt, wäajens hee ons jleichen deit. Un wäajens hee ons well secha hoolen. Un Gott wudd nich irjent waut von ons velangen, waut ons schoden deit. Hee wudd waut von ons velangen, waut goot wia fa ons. Wan wie en daut Oole Tastament läsen, daut Volkj Israel, Gott jeef an soo väle Räajlen. Un wan wie daut Oole Tastament läsen, dan daut eenjemol noch toom Auntwuaden, soo väl Räajlen un Räajlen un Räajlen un sea von de Räajlen sent doa eenjemol. Un, oba wan wie aun denkjen, wuarom haft Gott daut Volkj Israel de Räajlen jejäft? Doa von dee wieren fa äare Jesuntheit. Wan Gott well an secha hoolen, Gott well an jesunt hoolen. Soo, wan de Rejierunk nu sajcht, doot tus bliewen, wan jie krank sent, doot fa 14 Doag tus bliewen, doot nich ut daut Utlaunt foaren, doot nich Toopkomes haben, doot secha moaken, daut aule Menschen secha sent un jesunt sent, daut dise Krankheit nich wieda spreeden deit. Daut es von Gott velangt, wiels daut es waut hee hia en Reema sajen deit. Un daut es krakjt daut, waut du jleewen deist äwa dän Coronavirus. Aus du jleefst, daut et dän jeft, aus du jleefst, daut et de Krankheit nich jäwen deit, daut es krakjt daut. De Rejierunk haft dise Räajlen rutjejäft. Un soo, daut es die aus Christ, daut es diene Oabeit nu, no daut to horchen. Un dit es wäajen Gott, waut am ons romjäwen deit, toom ons secha hoolen. En Jeremia 29, Varsch 11 sajcht daut, hia sajcht Gott: "Un ekj hab daut goot äwadocht, sajcht de Har. Un waut ekj fa junt jeplont hab, es Fräd un Erfolg un nich Schoden. Ekj well junt eene Tookunft un Hopninj jäwen." Soo, wan Gott sajcht, horch de Rejierunk, un wan Gott sajcht, ekj well junt nich Schoden doonen, ekj well junt eene Tookunft jäwen met Hopninj, dan jleew ekj von gaunzem Hoaten, daut et es ons aus Christen onse Oabeit nu no de Rejierunk to horchen, waut emma wie uk jleewen von dän Coronavirus. Daut es onse Oppgow, de Rejierunk to foljen, krakjt nu. Un daut näakjste Dinkj, daut es de Christen äare Oabeit, nu Hopninj rutschekjen. Menschen wiesen, daut wie Hopninj haben, wie haben Jesus, wie haben Läwen, wie haben Fräd. Un soo, daut es onse Oppgow to wiesen, daut wie Hopninj haben. Lot mie Matäus 28, Varsch 20 läsen. Dit es mien basta Varsch jewast nu de latste Wäakj. Un dit säd Jesus Christus, ea hee deed em Himmel foaren. Un velot junt doaropp. Ekj sie emma bie junt bat aum Enj von de Welt. De Welt es noch hia, soo weet jie, waut daut meent? Jesus es uk noch hia. Soo lang aus de Welt woat hia sennen, woat hee met ons sennen. Wie han Hopninj. Un dan 2. Timotäus 1, Varsch 7. Doa sajcht hee: Wiels Gott jeef ons nich eenen Jeist, dee ons forchtsom moakt. Gott haft ons nich een Jeist jejäft, waut ons Angst moaken deit. Oba dän Jeist von Leew un von Krauft un daut wie ons selfst beharschen kjennen. Soo wie han Hopninj, un daut es onse Oppgow, toom Hopninj enne Welt nenbrinjen während dise Tiet. Un dan daut latste, waut ekj äwadenkjen deed, waut de Christen äare Oppgow nu es, es de Woarheit to prüfen. Doa woat soo sea väl Information romjeschekjt, doa woaren soo sea väl Videos romjeschekjt. Un waut ekj jemoakjt hab, een Deel von dee Videos, de Videos, waut sikj soo schient, waut de gaunz bosichste woaren romjeschekjt, daut sent soone, waut de Menschen Angst moaken doonen. Un ekj weet nich, woo väle Menschen doonen de Woarheit prüfen, ea see doonen een Video wiedaschekjen. En 1. Tessalonicha 5, Varsch 21, doa sajcht et: Unjasieekjt aules, un waut goot es, hoolt faust. Soo doot daut unjasieekjen, doot junt daut unjastonen, wua kjemt dise Information häa? Wua kjemt dit Video häa? Es daut Woarheit, waut dee doa räden? Es daut goot, wan ekj dit wiedaschekjen doo? Woat dit irjentwäm Hopninj brinjen? Woa wie daut unjasieekjen. Un daut, waut doa goot es, woa wie daut hoolen. Wiels de näakjste Varsch sajcht: Blieft von aul daut wajch, waut de Beeset aun sikj haft. Un Angst, weet wie, es nich von Gott. Angst kjemt nich von Gott. Wan et ons Angst moaken deit, dan woa wie prüfen, wua kjemt daut häa? Un mearere von de Videos, waut ekj jeseenen hab, daut sent von soone Menschen, waut en Enjelsch woaren dee jenant conspiracy theorist. Un daut sent foaken soone Menschen, waut doa soo Information rutjäwen doonen, waut doa foaken nich gaunz Woarheit es, waut Menschen doonen sea Angst moaken, waut Menschen doonen sea oppräajen. Un ekj hab bloos een poa Dinja, waut ekj junt well sajen, wan jie wellen prüfen, aus daut Video, waut jie kjikjen doonen, aus daut von een conspiracy theorist es. Eent von de Dinja, waut dise Videos meist krakjt aula woaren äwareen han, soo daut sent veschiedne Menschen, oba doa sent jewesse Dinja, waut dee aula äwareen doonen. Un sea foaken fangen dee aun met irjent waut Christeljet to vetalen. Dee woaren von äa Gloowen vetalen, dee woaren irjent waut von ut de Bibel vetalen. Un met dit saj ekj nich, daut dee nich Christen sent, daut es nich miene Oppgow, wäm to rechten. Ekj kaun nich rechten, wäm sien Hoat rajcht es met Jesus. Daut kaun bloos Jesus doonen. Oba daut es, woo see foaken aunfangen doonen. See fangen met irjent waut Christeljet aun. Un dee vetalen sea lud, dee vetalen, dee sent sea oppjeräacht, en Enjelsch wudd wie sajen, dee sent sea excited. Un soo räajen see de Menschen uk opp en äare Videos. Un waut see noch doonen, dee brucken huage Wieed, ooda soone Wieed, waut jeweenlich Menschen nich wudden brucken, waut doa schwoa to vestonen sent. Soo, wan wie de Videos horchen doonen, dan hia wie aul dise Wieed, waut wie nich weeten, waut dee meenen. Un oba dis Maun ooda Fru, waut emma dee dan vetalen deit en daut Video, daut lat sikj soo, dee sent soo kluak un dee weeten krakjt, waut dee vetalen, un dee han de Woarheit to hoolen. Un dee brucken soone groote Wieed, wie kjennen nich vestonen. Un soo dan jleew wie, wiels ekj daut nich vestonen kaun, waut dee sajen deit, daut meent, daut ekj sie nich soo kluak aus dee. Un dan jleewen dee en daut Video, jleewen dee, dee motten de Woarheit weeten. Dee sent soo väl kjlieekja aus ekj. Soo paust du nu opp, wan dee sea huage Wieed brucken un doll Dinja vetalen, waut jie nich vestonen kjennen. Un noch een Dinkj, waut dee doonen, dee doonen sikj sea wadaholen. Dee wudden kjennen een sea kortet Video moaken, But dee moaken sea lange Videos un dan doonen see de Dinja emma wada un wada un wada un wada un wada sajen. Waut emma Information see dan en daut Video haben. Soo, wan wie ons prüfen, wan wie Hopninj enne Welt nenschekjen, dise Tiet, wan een Deel Dinja schwoa gonen, wan een Deel Angst rom es, Johanes, 1. Johanes 4, Varsch 4 sajcht: De Jeist, dee en junt es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Soo, dit rät von dän Heiljen Jeist. Wan wie dän Heiljen Jeist haben, wan wie haben Jesus en ons Läwen aunjenomen, wie haben dän Heiljen Jeist jefroacht, daut hee well en ons sennen, dan haben wie dän Heiljen Jeist en ons. Un dee Jeist es jrata un stoakja aus de beese Macht, waut en de Welt rejieren deit. Waut fa een groota Troost es daut nich? Daut deeselwja Jeist, waut en ons bennen es, es jrata aus dee, waut en de Welt es. Un daut es, wuarom wie Hopninj haben, daut es, wuarom wie kjennen Fräd haben, un daut es, wuarom wie en dise schwoare Tiet, wua soo väl Angst aunjeit, wie kjennen Hopninj en de Welt nenschekjen. Soo, ea wie dan Information wiedaschekjen, waut wie nich jeprüft haben, aus daut soo es, ea wie dan to Menschen sajen: Oh, wie woaren nich no de Rejierunk horchen wäajen disen Coronavirus, jeft daut nich. Wan wie ons prüfen, wua ons Hoat es, un dan wan wie doaraun denkjen, daut de Jeist, waut en ons es, es jrata aus dee, waut en de Welt es, un Hopninj es jrata aus Angst. Ekj hop, jie haben een scheenen Dach. Ekj hop, jie finjen Fräd en dise Tiet. Un daut, wan dit aula äwa es, woaren doa Menschen, mea Christen sennen, aus waut doa wieren, aus dise Tiet aunfangen deed. Un doa woaren mea Menschen sennen, waut mea Hopninj un Fräd haben, aus wan dise Tiet aunfangen deed. Dankscheen.